The second at Royal Melbourne is a tough hole that provides a birdie chance for the long hitters. A middle iron is needed to cross a valley to the green, heavily fortified with bunkers.